La sente tinan 6 ona GMN eziste iha Timor-Leste, hodi habelar, halekar informasaun no diverte públiku durante oras 24 nia laran. Iha aniversáriu GMN ba dala neen, GMN sei selebra hamutuk ho telespetadores, parseirus, anunsiantes, patrosinadores, amigus, funsionáriu hotu ne'ebé hamahan an iha GMN. Liuhusi aniversáriu ne'e, GMN sei aprezenta programa foun rua ne'ebé sei lansa iha aniversáriu. Programa rua ne'e mak hanesan GMN Forum, ho tema Tempu ba Mudansa, no programa GMN Goes to Campus, ne'ebé sei servisu hamutuk ho universidade no instituisaun akadémiku iha Timor-Leste. Keta haluha asiste serimónia aniversáriu GMN ba dala neen ne'ebé sei anima husi artista timoroan sira hanesan Ofélia, BNF, Dumbledore, Orkestra Baucau, no mós dansa kultura husi Leizaval. Serimónia aniversáriu ne'e sei hala'o iha salaun multiuzus no halo transmisaun direta husi kanál GMN TV iha kinta, loron 15 fulan Juñu, tinan 2023. Tuku 6 lorokraik oras Timor-Leste. Iha de'it kanál GMN. GMN lori Timor ba mundu.